Okay, let's start today's nature. This video talking about the news of the nature's website, and that is UK's a very famous science magazine. こちらのビデオは英国の科学雑誌ネイチャーのウェブサイトに投稿されているニュースをできるだけわかりやすく解説していこうというものです。Okay, then, and today's theme is underwater archaeologist on Earth's ancient butchering site. 海底考古学者が古代の屠殺場を発掘です。海底考古学者、海底かどうかなんか迷ったんですけど、これアンダーウォーターですから、普通に水底でいいんですかね。水中ですかね。水中考古学者です。まあ、それは置いときましょう。さて、なんで屠殺場っつったら、ピンと来る人と来ない人といるかもしれませんけど、まあ、簡単に言うたら、殺した牛やなんやを裁くところですね。ただ、古代にそんな牛や馬がおりませんから、その時何を裁いてたか、マンモスとか、まあその類でしょうね、おそらくね。さて、この発見がどういうことを意味しているのか。どういうことを意味していたのでしょうという話です。First, I talk about in English, and second, I talk about in Japanese and with slide. 最初は英語で、その後日本語でスライドも使いながらやっていきたいと思います。Okay, let's start. The scuba diving archaeologist found the butchering site, and that is the people who settled on America. Under the Florida River, the team found the big, it looks like elephants. The big animal that it looks like elephants and called mastodon is killed and knifed about 14,550 years ago. And this means the people that called Clovis, who lives in around 13,000 years ago, is not the oldest people who lives in America. More older people existed. In old time, that place is the place that is sinking place, and in the center there is a pond. The researchers used many instruments and shoveled sediments under the water, and then they use a radiation measurement, and they find and then they find the artifact found from the sediment that is around 40,550 years ago. And also, they found a tusk of mastodon, the horn. And then the researchers find
the old people, the ancient people, very make a very effort for put the task out from the head of master. And also, the researchers get some fungus from the sediments, and this keeps about this abundance about 13,700 years ago, and that vanished about 12,600 years ago. So this tells us the not only Mastodon extincted at the same time when the a human appeared, but they interacted it as about 1,000 years. Okay. And as a result, the oldest people, not the Clovis, lived in Florida about 14,550 years ago. Of course, this is not a perfect answer, because if the carbon contaminated, the radiation measurement goes well. So some skeptics are existing. Maybe dispute will keep going, but the older person than the Clovis was existed. This is very true. The newest technology tells us, and that result for us. はい。どこでしょう。スキューバダイビングをしていた考古学者、スキューバダイビングについて推定の調査なんですけどね、をしていた考古学者たちが人間がアメリカに広がって定住した際に屠殺場を見つけたと。さて、これはどういうことを意味しているのか。屠殺場があって、そこで何度もかんども、動物が殺されているということは、そこにその人たちが定住していたということを示すことになります。それまでの人間というのは、あっちへ行き、こっちへ行きと、ふらふらと、世界を股にかけて移動していたわけでございまして、そうなると、定住していた時期はいつなのかという論争が起きます。そして今回、14,550年前に、象のようなマストドンという名前の獣がここで裁かれていたということがわかります。そしてこれはどういうことを示すのかというと、13,000年前、アメリカ最古の人類と呼ばれてきた、アメリカ最古の定住した人類と呼ばれていたクロービスという民族より、この民族は前から定住していたということになります。1000年以上前ですね。さて、今回調査された場所というのはもともと中央に池があるだけの窪地でしたが、いろいろあって川になってしまいました。そこで研究者たちは器具を使って川底の泥をさらいまして、その結果6つの石器を確認。その6つの石器にくっついていた炭素から放射能測定で、これが14,550年前のものであることを特定しました。さらに同じように
この人たちが捉えたマストドンの牙も見つかりまして、その人たちが一生懸命あの手この手でこのマストドンの頭から牙を抜こうとした、この様子も確認されました。様子が確認されたというか、そういうことをやろうとしていた痕跡が確認されたということですね。同時に研究者たちはこの川の底から大型草食動物の体内に住んでいるという真菌を発見しました。菌です、菌。で、この菌がだいたい13,700年前に多くなり、12,600年前にいなくなったということも確認しました。これはどういうことを示しているのか。この間、マストドンが生存していたということがわかります。マストドンは今まで人間が現れたことによって絶滅したと言われてきたわけですけれども、まあそうではないことが分かったと。だいたい1000年ぐらい共存していたということが明らかになりました。以上より、これクロービスじゃないんですね。ポストクロー、プレクロービスと、この文章の中で読んでるわけですけど、要するにクロービスより前の人たちですね。で、そいつらが他の場所からだいたい14,550年前にフロリダに来ていたということが分かりました。もちろん、今回調査の決め手となった炭素が汚染されていた場合、放射能測定のズレが生じる可能性はありますが、正確な年代というのは、まあ、なんとなくわからない部分もあるかもしれません。ただ、クロービスよりも前にアメリカ人がいたという事実は、疑いのない事実になったのではないかということでした。And this is a consultation URL. And this video is by Masahiro UMEMURA. Thank you very much for listening. Goodbye.